USA-mi Inatsisartuni, tassa Senaatimi ilaasortat sisamat nunatsinniipput. Kalaallit Nunaata USA-llu ikinngutigiinnerat erseqqissaatiginiarlugu nunatsinni angalaarput. We need to work to rebuild that trust. Tatiginninneq pilerseqqittariaqarparput, taamaammat kongressimi ilaasortat maaniipput. Inuugujoq, ataasinngornermi februaarip ulluisa qulingiluaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Ajoraluartumik præsidentitta tatiginninneq malunnaatilimmik aserorsimavaa. Taama USA-mi senatorit, tassa Inatsisartuni ilaasortat, nunatsinni angalareerlutik ilaatigut oqariartuuteqarput. Kalaallit Nunaata USA-llu ikinngutigiinnerat erseqqissaatiginiarlugu nunatsinni angalaarput. Good morning. Good morning. And one additional bit of information, we just decided who will speak in what order, just for your USA-mi Inatsisartuni, tassa Senaatimi ilaasortat hunnorujuusuni sisamat nunatsinniimmata tusagassiortunik katersuutsitsipput. Which he joined with Senator Lisa Murkowski. All the United States is asking for is a place called Greenland. USA præsidentia Kalaallit Nunaat pissarsiariniarlugu uteriisertuarsinnarnera kingunerlutsitsisoq Amerikamiut senatoriisa maluginiarsimavaat, aamma Alaska sinnerlugu senatorimit Lisa Murkowskimit. In just a few sentences and words, trust that has been built since World War II has been eroded. Oqaaseqatigiit oqaatsillugit kittuinnaat atorlugit sorsunnersuup aappaanili tatiginninneq pilersinneqariartuaarsimasoq mangiarneqarpoq sequtserneqarlunilu. Tatiginninneq pilerseqqittariaqarparput, taamaammat kongressimi ilaasortat maaniipput. Michigan sinnerlugu senatori Gary Peters angalaqataanini pillugu ima oqarpoq. The people of Greenland are our friends. The people of Denmark are our friends. Kalaallit Nunaanni inuit ikinngutigivagut, Danmarkimiittut inuit ikinngutigivagut. Ikinngutigiinnermi attaveqaqatigiinneq ataqqineqartariaqarpoq. Immitsinnut tatigisariaqarpugut aamma nunat akunnitsinni. Ajoraluartumik præsidentitta tatiginninneq taanna malunnaatilimmik aserorsimavaa. Tatiginninnerlu uterteqqinniarlugu maanga sisamaalluta angalavugut. Takutinniarlugu Kalaallit Nunaanni USA-milu inuiaqatigiit akornanni pissutsit pillugit soqutiginninnerput. USA præsidentiata Amerikap nunatut isumannaatsuunissaa anguniarlugu nunatsinnik tiguaanissamik pisiarinninnissamillu oqariartuuteqartarneri Maine sinnerlugu senatorip Angus Kingip illuatungilerpaa. As I have said repeatedly in the States, if there's a national security interest in Greenland, it does not necessitate acquisition, annexation, invasion, or any other. USA-mi arlaleriarlunga oqaatigisareerpara tassalu nunap isumannaatsuunissaanut tunngatillugu Kalaallit Nunaannut soqutiginnittoqarpat tamanna anguniarlugu pisiarinninnissaq, tiguaanissaq, sakkutuuliinissaq, arlaatigulluunniit illersornissamut tunngatillugu aqutsilerusunniarneq pisariaqanngilaq. I will echo what my colleagues have said. Senatorip Maggie Hassanip erseqqissaatigaa New Hampshiremi innuttaasut Kalaallit Nunaat ikinngutitut isigigaat. Præsidentillu Kalaallit Nunaat pillugu oqaaserisartagai apeqquserneqartarput. From every political perspective, including people who are not at all politically aligned with me, what I am hearing is Greenland is our friend. Politikkikkut assigiinngitsunik isiginnittariaasillit aamma politikkikkut uanniit allaanerusumik inissisimaffeqartuniit tusartarpara Kalaallit Nunaat ikinngutigigipput. Sooruna præsidenti taamatut oqartoq? Oqarfigisarpaangalu senatorit qinnuigaakkit suna tamaat iliuuseqarit Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit paasitinniarlugit ikinngutigiittugut præsidentittalu oqaaserisai assut ernumanartuusut. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat senatorit ippassaq ataatsimeeqatigaat. Senaatorit nunatsinniinneranni suut oqaatiginissaat suullu nassuiaatiginissaat pingaartissimanerai siulittaasoq Pipaluk Lynge Qanoruumiit aperaarput. Tassa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu innuttaasut meeqqallumi toqqissisimanngimmat, taavalu taanna toqqissisimanissaa tatigeqatigiinnassarpullu sulissutigineqartariaqartoq taanna anguppara aamma Nunatta Killingi oqartussaaffipput, kiffaanngissuserput namminerlu siunissami aalajangiisinnaassuserput pingaartikkipput, uanga anguppara. Tusaaneqartutut misigisimavit? Takuneqarsinnaavoq paasilluinnaqqissaaraat aamma sinnerlutalusooq oqarput nunap oqartussaaffia ataqqineqartariaqartoq kiffaanngissuserlu. Taamaattumik uani ersarippoq oqaatigineqartutninngaanniit tusaaneqarsimasugut. Senaatorit maaniinnerat qanoq iluaqutaanissaa illit neriuutigiviuk? Tassami oqaloqatigiinneq aqqutissaavoq, politik oqaloqatigiinneruvoq, politik naaperiaaneruvoq. Taamaattumik kaammattorpakka oqaloqatigiinneq ingerlateqqissagigut, aamma oqaatigivaat uagut aamma tikilluaqqusaasugut. Taamaattumik senaatorit sunnerniarnissaat januaarimilu taanna anguniarpara. Aamma senaatorit kaammattorpakka januaarimi aamma naapitagut. Angerlarunik innuttaasut oqarfigeqqullugit uagut kalaaliuniartugut, namminersorneq anguniartuaannarnikuugipput allamullu ingerlanngitsugut. Taamaattumik neriuutigalugu naaperiaaqatigiinnissarput sillimaniarnermut tunngappat taava isumaqatigiissuteqareerpugut, uaguunngilaq paasineq matoorinikut taakkuupput. Taamaattumik uagut aamma peqataatinneqarnissarput pingaaruteqarpoq. Taamaattumik aamma tusaasinnaavara tusaagaatigut peqataatinneqarnissarput aamma nunanut allanut apeqqutini taama qulequtaqarmat paasilluarsimagaat. Amerikamiut naapinneqarneri pingaaruteqartorujussuusoq Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortaq Erik Jensen oqarpoq. Tassa Amerikamiut naapinneqarnerat taanna isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuusoq. Ataatsimiinnerup iluani eqqartorneqartut isortuussaapput, kisianni taamaakkaluartoq Kalaallit Nunaanninngaanniit eqqartukkagut aammalu kissaatigisagut, tassalu toqqissisimasumik nunatta ineriartornissaa, nalinginnerusumik ineriartornissaanut kissaateqartugut suleqatigiinnissamut ammasugut, kisianni Trumpip oqaatigisartagai siorisaarisarneri taakku akuersaarneqarsinnaanngilluinnartut qitiupput, taamaattumillu aamma ukua Amerikamiut senaatorit maani qinikkat pingaarutilimmik maani naapitseqattaarnerat isumaqarpunga inerititaqarfiulluartoq aamma pitsaasumik ajunngitsumillu ingerlasoq, taamaattumillu neriuummik annertuumik toqqissisimanermillu annertuumik pilersitsisoq taanna qujarutigisorujussuuarput. Suunuku siorasaarutit akuerineqarsinnaanngitsut? Tassami nunatta pigineqalernissaanik oqalunneq aammalu tiguarneqarnissaanik oqalunneq taanna akuersaarneqarsinnaanngitsoq tamatta nalunngilarput. Taannalu aamma tamattaalluta akuerinatigut oqariartorfiuvugut aamma isumaqatigivaatigut, taannalu angerlaanniarpaat aamma tusaasinnaasarsi malillugu massakkut tusagassiortunik katersortitsinerminni nunatsinni illersuisuullutik aammalu nunaminni qinikkanut allanut aamma taakkuninnga oqariartuutinik apuussisaminnut suleriaqqinniarput, ilaat nutaat massakkut aatsaat siullermeerluni nunatsinniipput, taavalu aamma naqissuserlugu Trumpip oqaatigisartagai aamma eqqunngitsorpassuarnik imaqartut, taakkulu naqissuserlugit nammineq isuminik takoreeramikkit aamma siammarnissaat uagutsinnullu tapersersuinissaat, demokratiskimik ingerlatsinerput tassa tamatta oqartussaaqataanut tunngaveqarnerput aammalu inuit pisinnaatitaaffii aammalu nammineq aalajangiisinnaatitaanerput nunatta siunissaanut pisinnaatitaaffigut nammineq aalajangissagigut taakkua oqariartuutigisagut tamakkiisumik taperserlugillu tunuliaqutsersoraat qujamasunnaqaaq. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunarput akisussaaffigilerusullugu kissaatigisartagai allatut iliuuseqarfigineqarsimasinnaagaluartut Naalakkersuisut siulittaasuusimasup Múte Bourup Egedep TV 2-mi apersorneqarnermini oqaatigaa. Múte, I har haft en lang Donald Trumpip nunatsinnut persarinninneranut tunngatillugu Kalaallit Nunaanni nunanilu allani siuttut uppertikkuminarpallaarsimasut mianersorpallaarsimasullu Múte Bourup Egede TV 2-mi tusagassiortumit Ash Rostrupimit apersorneqarami oqarpoq. Vi har måske været på grænsen af noget naivitet. Immaqa uppertikkuminarpallaangajassimavugut, mianersortupilussuuvugut Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu kisimi pinnani nunanili killerni iligiinni tamani immaqa allatut iliuuseqartoqarsimasinnaagaluarpoq. Det kunne vi måske have kørt anderledes. We need Greenland for national security. USA-p nunallu allat isumannaatsuunissaat pissutigalugit nunarput pisariaqartillugu Trumpip oqaatigisaqattaarpaa. Præsidentiunerminilu siullermi aamma pisiariumanikuullugu. Nunatta nunallu allat itigartitsinerat siusinnerusukkulli ersarinnerusariaqarsimagaluartoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Det har påvirket samfundet. Inuiaqatigiit sunnerneqartorujussuupput tamat oqartussaaqataaneranni eqqissisimasumiippugut sakkulersornissamillu siorasaarineq ilitsoqqussarinngisaannarlugu. Ernummalersitsisoq tusaasinnaallugu Kalaallit Nunaammi ullumikkutut nalunngisarput persarineqarpoq. Nunarpulli kisiat persarineqarsorinngilaat. Og ikke kun med Grønland, altså nu vil jeg så sige det, at det ikke kun er riget. Kalaallit Nunaat kisimi pineqanngilaq, kunngeqarfik Danmarki kisimi aamma pineqanngilaq. Nunanili killerni iligiit tamarmik nunarsuarmilu toqqissisimaneq sorsunnersuup kingulliup kingornali sanarfineqarsimasoq persarineqartoq isumaqarpunga. Thank you so much for the invitation. USA-p nunatsinnut persarinninneranut Naalakkersuisut siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip iliuuserisai tapersersorlugit Múte Bourup Egedep erseqqissarpaa. Pissutsilli sungiusimasat uteqqissangatinnagit. Jeg tror ikke, vi kommer til at vende tilbage. Ajornartorneq una qaangerutsigu Kalaallit Nunaat qaammatit 14-it 15-it matuma siorna nalunngisarput uterfigeqqinnavianngikkipput isumaqarpunga. For eksempel. Taamaammat nunatta ajornartoornerani namminiilivinnissamut naalagaaffinngornissamullu oqalunnerit maanna piffissaanngitsut Múte Bourup Egede oqarpoq. Jeg mener i dag, Namminiilernissamut naalagaaffinngornissamulluunniit oqalunnissaq maanna piffissaanngitsoq isumaqarpunga. Maanna pingaarnerpaamik suliassaqarpugut tassaavorlu namminersorneq pillugu inatsimmi nammineq aalajangiisinnaanerup attatiinnarneqarnissaa. Som vi har i selvstyreloven. Danskit naalagaaffiat spiraalilersuisimanerat. Múte Bourup Egede Naalakkersuisuni siulittaasuunermi nalaani 2025 ukiortaami oqalugiarami spiraalilersuisoqarsimaneranut tunngatillugu Danmarkimut sakkortuumik isornartorsiuivoq. Taamani naalagaaffeqatigiinneq apeqquserpaa. Maannali allatut oqalugiaateqassagaluarnersoq aperineqarami ima akivoq. Det vil jeg gøre, men Taamaaliorusuppunga kisianni tunngaviatigut namminiilivinnissaq siunissaq ungasinnerusoq isigisariaqassavara. Maannakkorpiaq ajornartoornermi iliuuseqarfigisassaqarpugut. Taamaattoqarsimasinnaaneranik oqalunnissaq piffissaanngilaq, ataatsimoornissamut piffissaavoq. Det er ikke tiden til at diskutere det. Lige nu er tiden til, at man står sammen. Nunarput Canadami sinniisoqarfimmik ammaasamaalersoq Nuup talittarfiani arfininngormat tusagassiortunik katersortitsinermi nunanut allanut Naalakkersuisumit ilaatigut oqaatigineqarpoq. And us wanting to open our Nunatsinni Canadap nunanut allanut sinniisoqarfianik ammaanerput atassuteqatigiinnitta nukittunerulerneranik takussutissaavoq. Taamaalillutami ajornannginnerusumik suleqatigiinnerput nukittorsarsinnaaleratsigu. Taamatulli Canadami nunatta sinniisoqarfissaanik ammaanissarput siunissami qanittumi kissaatigaarput, Vivian Motzfeldt oqarpoq. Same history, shared history and our ancestors and Nuummi Canadamiut nunanut allanut sinniisoqarfiat pisortatigoortumik tallimanngornermi ualisoq ammarneqarpoq. Arnat assigiinngitsut marluk angummit ataatsimit sapaatip unnuaani pinngitsaaliilluni atoqateqarsimaneranik marloriarluni nalunaaruteqartoqareersorlu sapaatip akunnerini sisamani tigummigallarneqartussanngorpoq. Pinerluttup pinerlineqartulluunniit ukiui pillugit oqaaseqarsinnaanngilanga, kisianni tigummigallarneqartoq inersimasuuvoq, Kalaallit Nunaata politiivini pigaartut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Tigummigallarneqartoq assingusunik unioqqutitsinikuusoq politiinillu ilisimaneqartoq pigaartut pisortaata ilanngullugu oqaatigaa. Suliaq maanna misissorneqaqqissaaq eqqartuussisoqassallunilu Aputsiaq Hansen paasissutissiivoq. Isiginnaartitsisartoq Viggo Mortensen qallunaanit Amerikamiunillu kingoqqisuusoq USA-mi Senatimi ilaasortat sisamat tusagassiortunut Nuummi ullaap tungaani sassarmata tusarnaarianut ilaavoq. Viggo Mortensen tusagassiortunut sassarnermisooq najuunnersoq ilisimaneqanngilaq. Nunarpulli pillugu Danmarkimi aviisimut Sjællandske Nyhederimut oqallinnermut ilanngussinermigut januaarimi akuliuppoq. Kalaallit Nunaat USA-mit tiguarneqannginniassammat Danmark Kalaallit Nunaat Europalu tamakkiisumik ilungersortariaqartut tassani pingaarnertut oqaatigaa. Viggo Mortensen filmini pingasuni nangeqattaartumi Ringenes Herremi Aragonitut inuttaalluni tusaamasaalerpoq. Politiit, politiitullu atorfeqarsimasut sinerissamiittut tarnimikkut ikilerneqarsimasut ikiorneqarnerulernissaminnut periarfissaqalerput. Suliniaqatigiiffik Thin Blue Line Denmark timmisartuutileqatigiiffillu Air Greenland maanna isumaqatigiissuteqarput. Thin Blue Line Denmark, politiit, politiitullu atorfeqarsimasut taakkulu ilaqutaat sulinerminni sakkortuumik aqqusaagaqarsimasut ikiorniarlugit tapersersorniarlugillu Nuummi siorna maajimi immikkoortortoqarfeqalerput. Maanna Air Greenlandilu isumaqatigiissuteqarnikkut nunatta sinneranut angalanissaminnut periarfissaqalerput. Air Greenlandip suleqatigiumalluta tatiginninnera aammalu suleqatigiinnitsigut allanngueqatigilluarsinnaanerput takusinnaammassuk suliniaqatigiiffittut qujamasuutigaarput. Suliniaqatigiiffimmi sulisut kajumissutsiminnik sulisuupput. Nunatsinni angalanerup akisunera pissutigalugu angalanissaq killeqartorujussuugaluarpoq. Isumaqatigiissuteqarnikkullu nutaanik periarfissaqalerpoq. Kalaallit Nunaanni sivisuumik sulinngilagut, kisianni kalaallit politiit, politiit ikiortaat, Danmarkimiillu politiit ikiortariartortut inuit 60-it siulliit attaveqarfigilereerpagut. Suliassaq allaanerusoq kattuffiup eqqumaffigaa. Tapersersuinertimmi Kalaallit Nunaanni pissutsinut nalimmassartariaqartoq Stine Ølshøjip oqaatigaa. Illoqarfinni allani nunaqarfinnilu ikiuinissarput tapersersuinissarpullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Politiit, politiinut ikiortit, kommunefogedillu sumiiffimminni ilungersunarluinnartumik suliaqartartut Kalaallit Nunaata isorartunera pissutigalugu ikiorneqarnissaat kipiluttunarsinnaasartoq nalunngilarput. Taamaattumik illoqarfinnut minnernut nunaqarfinnullu angalassagutta Air Greenlandimit ikiorneqarnissarput pisariaqartipparput. Nunatsinni politiit isumaqarterutaasa sulinerminnit kingunerluuteqartualersimanerannik takutitsisoq Thin Blue Line Denmark siorna novembarimi saqqummiuppaa. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmut sanaartugassanullu suliniutit pillugit aningaasaqarnermut ministerip Nicolai Wammenip aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisup Múte Bourup Egedep isumaqatigiissut ullumi atsiorpaat. Kalaallit peqqissartut Danmarkimi napparsimavissuarni ukioq manna katsorsarneqarnissaannut 185 million koruunit atugassanngortinneqarnissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Taamaalallutik 2026-mi aningaasaliissutit ilaneqarput. Taamatuttaaq danskit peqqinnissaqarfimmi sulisut assersuutigalugu nakorsat peqqissaasullu nunatsinni sulisut amerlanissaat siunertaralugu Danmarkimi nunat immikkoortui nunatsinnilu peqqinnissaqarfiup akornanni eqaatsumik aaqqissuussinissaq siuarsarniarlugu aningaasaliisoqarnissaa isumaqatigiissummi ilaavoq. Ittoqqortoormiinittaaq nutaamik nunap immikkoortuani mittarfiliornissaq aamma Qaqortup eqqaani umiarsuarnut nutaamik talittarfiliornissaq pillugu sapinngisamik piaartumik misissuinermik aallartitsisoqarnissaa Kalaallit Nunaata Danmarkillu aamma isumaqatigiissutigaat. Kalaallit Nunaata imminut napatinnissaa pillugu tunngaviusumik isumaqatigiissutip ilaa siorna septembarip 16-ianneersoq isumaqatigiissutip ilaanit atulersinneqarpoq. Pisoqatigiippugut akerliugatta. Taamatut qulequtserlugu Ole P. L. Petersenip siorna Sisimiuniit aallakaatassiorpoq. Aallakaatassiarlu taanna siornarnisaagaluartoq nutaanngilisimasutut oqaatigineqarsinnaanngilaq aallakaatitammi imarivaa USA-p præsidentianut akerliulluni pisoqatigiinneq. Taannalu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.